Эфирге сахасыра информационный бери студияга Елизавета Васильева лебен хөтө кеенен. Жукуске уналар абесте кайсканан кыңгы сол билинге туруга кайдагы Павел Никифоров сюжета. Олар же коммунальный хайсты болна энергетика министерствата таттага кең рылах көхесыл жармуньяга хытта. Горный луг не дергал государства, как мы не сангаджи тут таллар, чулан, малтаны, нехилиген тунан, бигунгу, бириге. Кинкорака, республика, бастын, хушуталан таллар. Джукуске куртолохтова Николай Кудрин, мабет, халтари, батын курдук, бюго, тирахтен, бирде. Сахасенюрнен уопсая тюрдон тоус кыгынгы муусола ахагас халлан сылыенерернен икки суол сабыллы быта. Жукускайга хириге хата сонда Павловская, ону серге сотту, ону кангала соларгар бу ый 5 күнүттен ыяхыны отут тоннага дере түхер биттере. Онтон Жукускай онылар абесте кайс хатыгар балагынне кайдагай. Сейли Павел Никифоров кепсир. Бусарсырды ирене картюхен Джокускеге техникалер суолгы иске қалты тебенен ара сақал тағысты. Оны тағынан даркылақ туайтынан кығыңы мусуолыптан тақсыға боксую да болла. Бүтігенге Джокуске оналар абесте қайынсқатынан тоста қамығы етақсан кығыңы аян суолын көрді. Өлуені бәкен көксігер білеген дағаны ирери сибекете сотча белелек, оны хулақ суолға уықалай батақ, мусал жамматақ. Өлуені баға кығыңы мус суолығар, масыны яғыныгар, кытчаты, бұғытамай гыта мус қалыңы танду чараға, танду тұтылуға соқ. Манна сама сүріне күн чағылықшы көрдіғіне мус тұтылалар ер. Ола бәтер көретті, оны әмтері есілдер болынша. Онтан сірдетендер де бұ комиссия бәті көрін кытчатын сәп ұяғыны. Маны яқаны мус олары көресі түхі күйінен кумақ болар. Қолы бірақ кумақ масыны көліхетігер сыстан кәлен баран. Бұл суол күтетігер балтыра 2 км тұқары пиылғы ғылар әбеді. Ол кумақ қолы бірақ бұл күн чағылықшы тұқтаға да өріс муға олары олыс түрген тәтемі берер. Кыгынгы 12 км усталаах мус суолунан камыгы аяннан каз десерге токтон аллара абестияка тийди. Маннадагатан санаттакка бу кайынсканан сыры ааспыт сыллаакка 6 ый 30 күнүгер бастан ута 5 тоннага дери яхыннаак техника аянныыргар анаан арыллы быта. Онтон сыыя каллан тымныйытын батыган 4 тоннага дери улаатындар быттара. Бүгүн комиссия үлөтө гимс үлөтүрүнгүтө жүз берип абатын туруун көрдүбүт мус. Кыгынгытынан турар, пока температура, халкын температурда халгыны хылыялик, күн аякадан көрөбөт, пока уларды кадарбепет, кыгынгы режимнан үрелий түрпер права. Ото былырын бачаларға қайдаты балығынна, олу бұра? Былырын бачаларға хүйбет оны тұрады. Итеп бүтін күрдік былырын бачаларға субы солынан сүйлбе тоннаға дері өктақ техникалар сылжалары, оны өріске чалбақ тақсыбыт кеметі. Оттон бұйыл саз қойытан балығыны түрі тұлар еді. Ориентировочная дата закрытия переправы планировалась на 16 апреля. Но состояние говорит о том, что переправа будет работать еще. Сахасирналлахы күн бүгін 4-9 кыгыңы суолынан масына сыбытыр. Маныха бүгінгеттен бүлі белі ұлыстарға, бүлі әжіген суолға, сүйірбет оннаға дері ұяғынақ техника сылжар болла. Оны серге үйеге бүлі қоро, нүрба күндәді, ұсе сонттар, крестеқ, миріне суолларғыр 30 тоннаға дері ұяғына чаттылар. Томпоға қаңдыға мәңалдан суолығыр әмиетінні кәмей бұстылар. Мантан аттақ күн жыл қайдағыттын көрен масыны ойығын түйерен мұғынан сыры сыыя қатчақтанан еға. Ол кәнне түрік тасабылығыға. Павел Никифоров, Семен Афанасьев, Саха телевидениеде. Атын соңында Сахасерге аспыт суқаға бей сүрбет оғыз кеге коронавирус табыта бігергенне. Жүгізгеге 17 саңы төбелті білетінне. Мәңі ханғылысқа Мирнейге, Нерінгіріға таттаға келі, алданға Ленскеге шұрапчыға бән бұтантайға бірді кеге коронавирус табыт. Өркемге әтенге эпидемиологическай балығынылаға бән бұтантай ұлығығар саңаттан ұлжи төбелтелері тағыстылар. Өсі түгіл ұлыстар иккерділарнағы сыры онна масымай тәрәңірі ұты бәе құттылы соғы болытығары тәрәңірі әқтәрін суғал штаптыр салаячылары онны лоқтауқтор Анна Сюрин Болгомтолорын урокта ақтырын санатабын ден вице-премьер Ольга Балапкина етер. Олог жаға коммунальный қайыстыбатын бастықы народный комиссара Ханани Андреев түрөбіте сүйіз сүрбе сылғыр сөпті бәхіндерін таттығы. Олорор же коммунальный қайыстыбылын энергетика министерстіпетін кең ұңырылақ көз сылжыр коллегия табуалла. Мұнняққа көрілі бүт бапуростар туғынан кәлер сүжекка.
Ылжыттары бир бастакынан жоксогон серигер көрүстүлөр. Мамлекетинчи 11 сыллакка бастакынарком Анани Андреевка сквер тутулдан отчеттун министерство бөлөттөрү бул меңейди бүнүккө булгучу сүгүрген ахаллар. Үгес быгытынан ылжыттар тыыннак себеккини урдулар алгыс тылларын эңеринделер. Үрдүгү тагалы сүген саңа догонаска анаммыт Дмитрий Садовников, Вячеслав Емельянов, Мария Аргунова үлөлөрүн ытык таты сириттен сагалаабыттара бир үтүө беленин. Болла. Коллеги, Эльбах вопрос Юлия нет, он будто оттягивает. Мы Эльбах просто да, улучшить да, электора на итинес сыты так турор саллар, депутаты да, или храк потом кормят, бахары намут, алгы Юлия бы. Салгы коллеги читателя улахан сайлыктағы кочолу найга сырыттылар. Бу кочол 2-тінші 10 хеттіл лаққа үліға кирен, білеген 200-тен тақсы жені итінін қачыр. Кочол 5 оғы илінін оттулар. Сименаға 3 қачыгар 12-лі чағынан сол бұшсан үлелер. Кыңыдаргы олаттар суыққаға 35 тоннаға тие чоғы илінін брағылар. Кихера барыда тулыбад бұл ғылағылағы үліға хылдар жон, білен тұрар кочолларын механика көмөтінен үлелетері тұрар салдар. Жон үлеті қамнаға илінін оттулар бұланылық ғырақан. Олейін бүгін әте объегі көрін көпістен барамыд проект насыментный документация ұрып қаден сөбіліңі келді біт. Ол чәрчетінен механизированы кәтеліне тұтылған инвестиционный губжы инвестиционная программа корректировка тегер бу келер сылларга үпкатчы көрүлөдөн тон бебит үлөбитин троса гыбланан ут. Коллегияга кетек жерлер кийнемит ититиге колбонууларын ырас уу регионунагы брайекуна ууту туттутугунан сүрүн такылаатары эттилер санааларын үлөхенделер. Бүгүн коммунальный кайыстыба уонуна уот берилтелерин бастын үлөхеттеригер наградалары туттардылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете таатта. Онтан амалуун сомурсун нелегер күн бүгүн агыс сүстөн такса жонолок сүйөнө же отуптан алар. Нелекке сыллата кени титиге холбонор ыл элбенер. Амма сомурсунугар күн бүгүн үс кочолунай нелек социалдык объекттеригер итинне чахыны жон жейлергер сылаагы берен алар. Сомурсунга 2-нче 10 агыс сыллакка саңа 6 мегабайттак бартаны кочолунай үлөгө кирен бу сылларга 6-10 ыл кени титиге холбонмут. Лырын бе нелекеттен ПЧС программатыга капсаммыт 15 ыл холбонбута. Анан бул гаттан эме турса жибит ПЧС программаты үлөлөрүн туугар. Анда үлөлөтөгөнөттөн бул ыллакка жети агуунчу ыл эби ититер ситимге холбонуктак. Сымырсынлыктагы Клавдия Сивцева аспыт сылгы бул программага капсана жетин кийин эдитиге холбобуттар. Клавдия Николаевна быйыл ок оттубакка бараныбыттен нелег жаалтатыгар олог жаак коммунальный кайыстыба түнлөхеттеригер мактала улахан. Бүннине ок оттон кайна мас килдеттерен диен анда качча кийин тиймет түгөнбөт син бар булла дебат. Антан билим булла анан наачи ок оттубакка каябакка неген. Наачи итиге колбонобу табараныбыт. Сымырсындар нелектерин эники сайдыытыгар саңа тутууларга болгомту ууран араз программаларга кытталар. Ол курдук 2-тынча 16 сыллаакка карбак жээлертин граждандары көрүү программатын реестрге кирсендер, аспыт сылга 10 квартиралаак жээ тутуутун сагалаабыттар. Комплексное развитие сельских территорий Мисокос ыйтар программатар кыттак жыбыт, онуна бе проект амалууттан бир заявка ыпыппыт. Он накидал бе дом народного творчества на 150 месте клубу джете болар, он на осколовы саңа джете болар. Бусылларга нелекке өсе бир саңа кочолунай тутулан үлөгө кирдерден сомурсундар багасын алаактар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете Амма. Тесилгер эдер жона же отуттан алык суюта нелек эндики кескелин түстүр. Алаха жени тутууга сударыстыба тусылак тосколо көмө терек болар. Малтаны төһөдө горной улугун ухук нелеге боллар демографическая балыгыня сыллата тупсуута белединер. Ону сергене хеленне алаха же туттан улуктакты коңустуута үксүр. Аңардас 2 сылтан бетте хуанча саңа же тутулунна. Мантан аңара керете эдер гылы жэнен качыйы, уанна тыы кайыстыбаты министерстебетин туссыллах программаларынан терегрен селектерин сиппиттер. 2-нче 19 сылтан уапсая 4 ыл же туттан кирде. Бары болана 2 тестех улкан кең коң сырды гыраз благоустройство лахтар, он идентифицирует колбонан тураллар. Бу очаракка эдер отчеттары уапсая ахсаны боллана сүрбө агысыл турар очаракка.
Тарасовтар жекерген 2019 сыллақы олықтырын бір самай күнді түгене саңа жемалағанын тәрбеттірі. 12 дағыстақ кен коң және әдер ғылы женен қачы тосқал салатынан 500 чекетігінші өйбіл қарчыны ұлан аймақ жонын көмелерінен бір сыл егер тұттан кербеттір. Бұл дебетінен кергенім Гавриил жоны аймақтара боланы бары күскеме болыптыр. Беги, бубтаханан гараштах быт, он на крюбитин тут там барамет, сайн, этот сайн, огород, лордунан типрисе, тут там бланнах быт. Нәйлекке өсседі отучы ғылманны көйбіл тосқолларғы очыраққа тұралар. Оның неке түгер көрілер квота әлбәдер, әдір жонылық сұйуты өксен нәйлек сайды әді. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Малтаны. Берени салгыбын, сақасырын орутырын аудиовизуальный негелесті бәтін националы кейне ола бетер республика бастықы кейне архыба түріттемете сүрбі 5 сылын толла. Ол тұқары архып фондуғара сақасырын историетін туғынан 36 тұғынша чақчыны мұстылар. Маңды тұғынша 1904 сылттан сағылан арас кіржіктағы түбәлтте апшестендай политическай экономика онны культура егетін тарер история чақчыта бар. Кейін әйттірі материал құмеларын тұғынан анығы историяға бол бұдбөдің тірәңдер видеоларын науға сетегейтін ұлыс олығын бас көз дойды тұғығыр ұлыған үліні ұйпыт сударыстыбыны политическай әпшестіні дейтелер, сұруячылар, артыстар, әмчеттер үшолайындар тұстарының материалы тегелер. Беги республика бита улустарыгар үхе білуге мене ханласка намылуғығар чурапчыға усалданға. Эмия кине архивын түмер бір идиляқтар біткенлер кіттабалары мене ханласка шарин Юрий Ильич, манна кунжакускай корайка Мартынап Николай Егорович. Кенлер беги үлебетігар сүрін күз болалар. Манна кіттай беги телевиденялар бұл саха көрдірір хитінлер кампанията, ГТРК, бәлерін редактордыр өркемгі үлелебет бондаларын әме ағаланнар бейеқі үйет етелер. Жүкусыға сила.com ден атта ғоғы қамсағының салаячыларын форумын ұттылар. Манна Республика Арас мұндығыттан сүйіпчеке әбей өріқті әйт педагогамыстан үскін ұстыта опыта тастастылар саңа проекторы табылылар. Оғаймағы ете өреті күрдік чәпчігіті соғы солыталбы сүйіпчеке педагог Жүкусқайғы сила.com ден аттағы ағас түрілгіға мұстан иде тағымын үрдеттілер. Маны тәне республикаға оғы қамсағының өссі сайынларар кенгетер саңани маны жүрлістілер. Келлерден бірдестірі Айсыны Семенова. Кене кейін көрат 12-сі нөмерді ағыз құлатығыр, тәрі әтші педагогының өнеләбіте 6 сын болды. Бағаты өтті қаяндаған оғылыры дүр болықтақ, оғылыры таптыр болықтақ, өлетін таптыр болықтақ. Оны тәпейтін істақ кейі әрі бағатай болар болады еғдан. Үйәретер Такаяр әйгеға әркейі білеген ағаяға соғы. Оларын үдетігер бірін елі оғылыр күтті тапысан сытабылын толырын ерер үшудал әркейі тарбаққа баттынар. Чолан олаттарға үшудал әржон аға керейті қолыбыр болы түгеннірі әлбәқ. Оғылыр күтті басығын үйер нағады интерейіне тұғады дәққар оғылыру мероприятия кітіндарға бейі қолыр әбей өріқтен тұқтар руководителер олар тұқыт. Олар үтті акция тақсабыр, олар мероприятия күтті күттандар, конкурстарға күттандар нағады өрелілер. Форумға ОНЮ, Фарсат, Сессия, педагогтар мастырысқа итраден түйілгелер үрлілерділер. Тәрәхін төмігінен 12 команда эксперттерге проекторын көміскәділер, сөйбе ама ұлылар. Салғы бұ үлілері Илдархан Краныгар түйерер күғы бар. Бастатын тұран болағаны бұ бағатайдар әйгелергер қаяндағаны профессиональный түмсүйбәр болуқтақтен олата беге аңырдасты бұ күсінарсы баттан әрейер олар баққабуд, көрдүйер олар баққабуд бейбіт бұғарар суоллары истері топ болуқтақ біттен. Оғап шесіне қамсағына болары әрі лидердер әреден көқтай қары оғылырден өйді бүлкелер. Олығын болағаныттын қайдақ күнін интерегеттен түметарда бұты еденге бары тон күттіғамы тұқыйды ғыджапты. Жәбі құрдық республикатағы оғы өпсістіпаны қамсағына бұлағына кейін. Кәлінгі сыларға қас берді ұлысқа оғы айма қолбығын сүрінгір координатордар бар болылар. Кәккер ойотырға сударыстыба оны ұлыс тағымнақ өйе бүлгірілер. Осколыларға старшай бағатай онына тәрияетші педагог ставқа тәлбәді. Оғылыр түмсер кабинеттері арылынылар. Оның үлі барар болан сетейді үксүр. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидение, Джакускай.
Ким Куракка республика бастың учуталын талылар. Улыстағы түймекқа бастағы бұт учуталылар үз күн ұстата бейлерін өнелерін қамнастырын білейіндерділер, үйвері яқтырын үлләйінділер. Класс частырын, мастер кластыры онына ағағас уроқтыры ұттылар. Оду ахан үйрағы тірейге туз программаларын білейіндерділер. Жүллер сүбе сыл бастың учуталынан. Ким Кура сүрбе үсіне мерді қосқылатығар омуқ тылын өретер Анна Конованы аттады. Кене бұйыл бастың учуталы бүтін Ресетағы конкурғығар Саха Сиренчейін көміскеға. Конкурс был очень насыщенный, потому что в этом году он проводился в условиях еще не снятия ограничений по пандемии. Поэтому часть этапов они проводились в дистанционном формате. И это вызвало у нас некоторые, скажем так, затруднения, ну, скорее технического такого порядка, да, то есть интернет бывало подводил, и это был настоящий адреналин. Но в целом конкурс прошел интересно, насыщенно. Это была интересная борьба. Мы приобрели новый опыт, который в будущем, думаю, повлияет на нашу профессиональную деятельность. Бұл республикаға аң бастықытын алын сүйеғы скола әдер үшіталларын, білейлерін көрілерін тұрғытан көрер күрек бүлі ұлғығар болла. Сихили келер материалғы көрің. Сахасырын революционер большевиктерден биддестіре білдейлі сударствыны политический деятель Степан Филиппович Гоголев бұйыл түрәбіті сүй сүрбе бесылы болла. Бұй етінен бүлілуғын жүккін орто осколы тігір, алын класс ұшытылларығар аналлах бастықы республиканскай күрек ұтылынна. Ол күрдік Степан Гоголев Сахасыригер үрдік өректі әхім бар боларығар үлелеген өрегіри әйгетігер сүйді қылаты келлер біте. Кіне бұ жаққынғы келем барын бұ ғамай бастықыннан бәді нәхілеге бұ жаннұры үшігейге кәріға, білейге, көріге бағаран кәріғы жаннылары кәріғы жоғылыр осқолалатты. Ан бастықытын алын класс әдір ұшыталылары ғыр ұтылылар көрек сүрін соруға, сауылелән әдір жоңы іск ұқтарын, жоғырдарын, бірейлерін, көрілерін тұрғытан көрігі болар. Көрек қабарыты республика арас мұннықтарыттан 14 әдір ұшытал қытынна. Әм астынным, топын-роппын бұлғычу, қасет апын білім нәбіт боламын, олыс үшігей ұрып боламын үшігі. Әдір ұшуталылар 2 күн ұстада аға сұруқтары, мастер-кластары ұйтан экспердер жүлдерігер көрдірділер. Наған жәді күтімнілер, барта пахуқуыз, наған тірейінедік ұйталылар әбет, ұттан бәбдігер опыт бұллаға жүбейеға бәбдігер ұштамдығы. Жүккін нәхілегер бастақы алын сүйек осколатын түрітті әбет Степан Филиппович Гоголевка анаммыт алын сүйек осколы ұчуталырыгар аналлах күрек үгеске құбылыян енекеден өсі де ұтылыған. Бұтығынан Жүкускайдағы педагогический колледж Жүккін орто осколата етенне бүлітеғы үйерек управленеті тұрымнастылар. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Жүкусыға Россия Министериям исторической паркаға тотальный диктант үз бұлаға қатын тәрейділер. Мұсыстар 10 күнігер ғанды үйдутаға диктаны республикердің сүз бейін бұлаға қағы сұру еқтіра. Күттін бағылақ кеге totaldict.ru сайтқа беретінер. Диктант тексен өксікілі өксі атынан ротырды ғырды ғуларын жетігер сұруя атшы Дмитрий Глуховскай бұға эфирге ағыға. Якутия сүрбет өрт канал бөдің тірәйіні бұға көрдіруға акция ұтыларынан телебашыне күл өңінен сандарыға. Бүгінде Саха театрғыр Саха Республикатын сұруячыларын сойығын члені Василий Гоголев ұйылған туғақты ұны ләкес тенсігенін бар жынын негер білейіндерділер. Айымнега Саха сәреттен аға дойдулуы сәретегер талылан бар бұт түрден 5 тұғыншы талы аттуғынан кәпсенер. Бұлырын кенегенде тұғыншатын тақса ақсанынан бечәтті әбіттіре білеген әбей 5 сүйі тағардылар. Василий Никентевич Гоголев мәңе қаңылас балықтағыттан түріттек, тұғыншы 916 сыллақы маңнайғы қоғандырын қомурынығы бечәттен біте. Екі тұғыншы 13 көрілі қоғын таас тенсігенлері тақсы бұттыра. Сұруячы сор тияқ қыланыда ден кенені ұсты бұта. Бүкіндегі аға 3 сүрін герой бар, 1 сүрін герой бәтін абағата. Оның 1 герой Саха Биллер қапсаға жетті күште әкігіті бұшы құрас. Құддер үйе біліттен түрітті әкігі, оның нүрлба мәгәчігіттен түрітті әкіз бұғы екігі ұйбан тігілі әкіп бұманына портатип бұғытынан кейділер. Саха мұндыр толқуя тұғу тобыл батаға барай. Бұ әті әбей өрәқті әхен педагога Николай Кудринға бұғатшы сығыннақ. Ұғуячы ұрыттағыны арағы Аян Джону соғытатшы. Қолобыр үскәлі өлі ағматы циклы шатер палатқаның орбыта. Бұ сырыға тұғу тобыл бұтын Екатерина Мосова білісті.
Сулус кудерин эйдин кытта мапиедин аньян сайсары көлге киреллер. Тимир көлелері көнлері болбатақ, сыя харга, келегір музыка, қалтарибат, аналығы хулақ, теренер, терақтеяқ. Ол улахан эрджиэ суақ бір судыргудук мындырдан оғылы бұд. Бәс қаптағын уанна мебел болталарам. Оны мапиед икі түнен аллара қам тұттыран кебіспеттер. Бұ манны бәхе туға мүппіт. Ардан бара обадан ардан мана самаресен туттар бөппит. Онны формат олар патахпыт. Бу мана радиохы бетне родное бөлле. Тоо я такны бу эскөтө мана төһрәм баран мана тептәхне кине роль рычага бу. Мата сигылы көтөр бетне. Антон кулы арас булагыне бар булат. Кой көлүһә юһә тагысан мантен алда төшүн бир точка поры ес. Мапиет тирэгэ олур-болур суолга иңнибетин диэн кайыр курдук ухуктах, уанна дуга быхылах. Сюдден келе тирэбилге өйөн турарагын, ону фанераттан оңырбуттар. Сулу суол минер мегэдин соботтатыры туақтан да иңнибет. Калтарантан чагайбакка, часка уан бересте түрген нәхтик сюддер. Урут постоянно тақпына маных дэрэте олэн. Бутан соус этим. Он белеген, тюрген, ничего. Эльбах по изобретениям орбита, а Оланна, Баратыгар, мин испытания лачин. Боробалан көрдөккөрө чакчы сатамбыта табылбыта билдер боллаган. Николай Михайлович бастан оңорбута сатамбатах. Тоо дээтер уулуттан тартаран аллара түхергына толкуйдабыт. Онун эльбах деталь. Эльбах амортизатор, синхронизация, плечонин надо. Бо коробку то урла тахане, кине маннек конъюнктура урла тахане туга уголнан кадар. Ол уголгар уен кен расчёт табакет. Мапиет түгүлэх тахсылах суолга дыдыгыратан түрэңнэбэкке сылжар. Сири уоту керьерге абрыйгым. Оғыларгы уанна ағам саастақтарға ордук табыгастақ болуғы. Мапиет бөгі тирақтияқ болан чақчы қалтарибат әбет, онан кихи әрелләқтік уанна сирақтияқтік аянныр. Николай Кудрин күннете арағы тобылары жүк көрдеяқ. Бүнніне болчыттарға анаан бас гусеницалақ техниканы сүйірді бітем. Трицикл ген үскөлі өлеяқ мотоцикл әмие кене толкуям. Оны барытын оғылары техникаға сығырары оңырар. Бұда сырыйға үйінер көлінеға туғалатын ген аян тағардаған. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чапускай. Чапчык атлетикага Россия бестөгүлөк чемпионката Сардана Трофимова Илмен Көл Тула сүрүү амбассадорунан болла. Сүрүү кытылактара Устрека, Великой Новгород, Зайцева, Старая Руса маршрутунан барыта 260 километри сүрүктүрө. Илмен Көл Тула бастыгы марафоны былырын КИСЭ 15 жылгарынан мыта. Сахалар Жукускайга КИИ болосудан сагылыбыт уаттах факелы тутан 264 километри барбыттыра. Экис марафоны Сахасерен бастаяны бересте бетелестебете Новгород обалын барбытыстыбата онна үлө он серии онна үлебетерендерин республикатагы себети өйөнү таллар. Эбенетте хасарданы бүкүндерге суушуга болбут Россия чемпионатыгар бастан ымыйыттан олимпиадага белемненен сагалыга. Илмен Забекка үйөрөбүн мигин эсиндик амбассадорун албыттартан вот потому что мен эме тугум дияныбын. Эхелерим атырыттан мисием дияныбын. Жукускага кикбоксинга дойду чемпионата салганар. Бүгүн 15-16 саастагы болаттар онны 17-те 19 саастагы юниордор финалга кирселлер. Ону теген 19 стартын үйе спортсмендер финалын аргар күн көрсөллер. Ол түмүгүнөн сахасырын кикбоксеру Никита Квач Дагестан бөлгөн КН Республика Сүймердемит командатыттан бастыкынан оборбу саастагы оголорго кыыл көмүскө хайыннан болла. 14 финалын аргар сахалар Петр Васильев онна Иван Захаров кирсен Васильев бастаата. Маны теңге Тимофей Сивцев чечен бөлгөн кайда. Итенде Денис Андреев эмие бастата. Уолтар бары финалга тагыстылар. Санатабын чемпионат Маман каналга бүгү эфирге көстөр. Ону теңге сахан кик ютуб каналга эмие көстөр. Россия түрдүлүкү субъекти менен бул чемпионатка кытынылы ажар. Бул тогуз субъект спортсмендер. Ол бүгүр болгон анда чемпиондор, Европа чемпиондор, Россия кастыгылык чемпиондор баалар. Ол эми болгон анда тыңаханнак кишилер бая көрүрдүк бул бийлигин ая Денис Андреев кыйын этесте бирде кустяк сорт менен кытта вот эле эми болгон биги тасырылыр бутунан биги уже пока капилка терике күмүш медаль алып тиякка юниордорго
Сегодня Соло номанан түбүктүбүн этеңге болуң эфирге көрсө кадири.